Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ, номдзыд ирон оперон зарӕггӕнӕг, зӕрдӕхӕлар, цӕстуарзон, фӕлмӕнзӕрдӕ ӕцӕг ирон сылгоймаг Каталиты Мария йӕ уарзон Ирыстон, йӕ адӕмы ӕцӕг хъӕбулы уарзтӕй уарзта. Уыцы ӕнӕхин ӕнкъарӕн равдыста йе стыр сфӕлдыстадон фӕндаджы алӕнтыстӕй ӕмӕ музыкалон аивадӕн удуӕлдай сыгъдӕгзӕрдӕ лӕггадӕй. Йӕ хъӕлӕс уыд арвау ӕнӕбын алы мыд-зӕлтӕй дзаг. Мария-иу зарӕг куы систа, кӕнӕ-иу оперӕ ӕмӕ балеты паддзахадон театры оперӕйы кӕнӕ опереттӕйы аритӕ куы зарыд, уӕд-иу ӕм цыма нӕ хӕхтӕ, ӕхсӕрдзӕнтӕ, цӕугӕдӕттӕ ӕрыхъуыстой, афтӕ каст адӕймагмӕ. Ногираг Каталиты Сергейы чызг Мария йӕ зӕрдӕйы вокалон аивадмӕ уарзты зынг кӕй судзы, уый раджы рахатыдта. Уӕвгӕ йын ахуырмӕ бацӕуыны фадат нӕ уыд. Фӕлӕ иу хатт зӕгъынц, Марияйы аив хъӕлӕс музыкалон техникумы ахуыргӕнджытӕ фехъуыстой, ӕмӕ ногираг курдиатджын чызджы ӕнӕфӕлтӕрӕнтӕй ахуыр кӕнынмӕ райстой фыццаг курсмӕ. Уым суинаг чызг вокалон аивады сусӕгдзинӕдтӕ йӕхицӕн зӕрдӕргъӕвдӕй ӕргом кодта. Зӕрдиаг ӕххуыс ын кодта йӕ ахуыргӕнӕг Фрида Нусинова. Мария ма училищӕйы ахуыр кодта, афтӕмӕй йӕ райстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радиозарӕггӕнджыты къордмӕ. Училищӕйы рауагъдонты дзуапдӕттӕн концерты Цӕгат Ирыстоны симфонион оркестримӕ Мария азарыд Римский-Корсаковы оперӕ «Царская невеста» Любашайы ари ӕмӕ иннӕ зындгонд композитор Арутюняны фыст «Авдӕны зарӕг». Йӕ хъӕлӕсы уадындзтӕй афтӕ дӕсны спайда кодта, ӕмӕ паддзахадон фӕлварӕнты къамисы уӕнгтӕ ӕмдзыхӕй загътой, Ацы курдиатджын чызджы консерваторимӕ арвитын хъӕуы. Афтӕмӕй Каталиты Мария сси Мӕскуыйы Петр Чайковскийы номыл консерваторийы вокалон хайады студенткӕ. Уым не мзӕххон йӕ курдиатӕй йӕхимӕ ӕркӕсын кодта ахуыргӕнджыты ӕмӕ профессорты. Марияйы хорз ахуыры кой сыхъуыст Ирыстонмӕ. Нӕ республикӕйы уӕды рӕстӕджы хицауад ын снысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон стипенди. 1905 ӕстӕм азы Мария ӕнтыстджынӕй каст фӕци Мӕскуыйы Чайковскийы номыл паддзахадон консерватори ӕмӕ сыздӕхт Ирыстонмӕ. Йе стыр вокалон хъарутыл ӕмӕ ӕвналӕнтыл нӕ ауӕрдгӕйӕ, рӕстӕг нӕ хатгӕйӕ, уӕзуӕхскӕй бавнӕлдта сфӕлдыстадон фӕллоймӕ. Райдыдта кусын Цӕгат Ирыстоны музыкалон-драмон паддзахадон театры. Куыд оперон зарӕггӕнӕг, афтӕ сарӕзта бирӕ зӕрдӕагайгӕ сурӕттӕ. Плиты Христофоры, Хуыгаты Георы ӕмӕ Хуыбецты Райӕйы опереттӕтӕ Уалдзыгон зарӕджы Меретхан, Чайковскийы оперӕ Евгений Онегины Нанайы, Плиты Христофоры оперӕ Къостайы Сидзӕргӕсы, Гӕбӕраты Ильяйы оперӕ Оллана-йы Оллана, Жорж Бизейы оперӕ Кармен-ы Кармен ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты. Ацы оперӕты ӕмӕ опереттӕты Марияйы арӕзт фӕлгонцтӕй иу иннӕйы хуызӕн нӕ уыд. Каталион дзы алы сурӕтыл дӕр арӕхстджын зӕрингуырдау куыста зӕрдиагӕй ӕмӕ удуӕлдайӕ. Куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ Марияйы репертуар стыр ӕмӕ хъӕздыг уыд дунейы, нӕ бӕстӕйы ӕмӕ ирон композиторты хуыздӕр зарджытӕ ӕмӕ романстӕй. Фылдӕр та сӕ-иу зарыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы симфонион оркестримӕ нӕ республикӕйы хъӕуты хицауадон концертты ӕмӕ Советон Цӕдисы горӕтты гастрольты рӕстӕг. Каталиты Мария йӕ дзыллӕйӕн ӕрмӕст куыд оперон зарӕггӕнӕг нӕ балӕггад кодта, фӕлӕ ма сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кодта рухстауӕн куыст. Уыд Дзӕуджыхъӕуы музыкалон-педагогон ӕмӕ республикӕйы культурӕйы колледжты, стӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты ахуыргӕнӕг. Схъомыл кодта ӕмӕ аивады фӕндагыл сӕвӕрдта абоны зындгонд зарӕггӕнджытӕй бирӕты. Каталиты Марияйы хъӕлӕс йӕ зӕлынадмӕ гӕсгӕ уыд фыдӕлты мӕсгуытау бӕрзонд, дзӕнхъадурау ӕрттивгӕ, булӕмӕргъы зардау зӕлланггӕнаг ӕмӕ аив. Нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй уын уӕ размӕ хӕссын йӕ рӕсугъд зарджытӕй иу.